Ringkhaluiya ngathor, Leingangching Baptist Church wui yaonao saikorali ringkaphā Easter wui salam midalei. Khristana kathili yuihailaga ringkhaluiwui ringkaphā salam leikashiya Leingangching Baptist Church wui yaonao saikorali salam midalei. Arui ngathor yaokahoma ina Varena ithumli ringkhaluiya zimiksho khami hiwui vang, ithum Prohowui kharinga tui hi nganāngarumsa. Varewui mangāli kharinga tui hi nganāngarumkhavai kashinakha seihā sāsa. Kazingramli khaleiya Varivara, ithum saikorali tangkhamangaya chingri eina ngasamkhui ngasaklaga, Proho nana kathili yuihailaga ringkhaluiya zimiksho ithum saikorali samphang khangasak hiwui vang nali ningshiya. Naraona mic hi shichinlaga, yaonao saikorali nawui kharinga tui hi shākhi sāga. Prohona khuimida yaonao kachivawui vang sokhami khangasā ngasakmilu. Jishuwui mingli, amen. Amen. Arui ngathorwui kharingawui Bible pāng ithum yangngarumsa. Matthew chapter 28 wui verse 1 to 6. Matthew akhong 28, tuizā 1 eina 6. Sabbath zimikshowui thili, Sunday ngathor thakva, Magdalawui Mary eina Mary akhapava china chikhur chi yangkida vāi. Kasuirak eina apam chili neina panglāk eina khanauwa. Kala Prohowui kazingrao akhana kazingramwui eina tālaga chiwui atungli pamsai. Awui zakmai chi rikhan khangashei thai. Kala awui kashan kachon chi horam kachar thai. Chieina khamayonbing china ngacheenā haida kathiriri haowa, kala kathi thāhaowa. Kha kazingrao china shanao khani chili hānga, mangacheealu, khikhalajila nathumna krush tungli shaothat kahaiya Jishuli kaphāna kaji ina thei. A hili maleimana, khikhalajila ana hāngkahai athishurda Avā ringshok haira. Ali chipet kahai pam hi rāyanglu. Kharinga Varivarawui tuili ngashitmi kahai chi, aja Khristali khuisang kahai ithum kachivanala Khrista hi kathili yuihailaga ringkahaiya katang makhavaiya Varivarana kaji hi ithumna kashā samphangchinga. Khristali shitkasanga laho hili leida khalei yaonao ithum saikoranala Khristana thimida ringkhalui thāda ali shitkasanga ithum saikora hi kharing kaho mirin chi samphanglākra kaji hi makhangapata tuina. Okathuili shitkasangwui dharma ngatei ngateida leisālala, okathuina ngachānda khalei, ringchingda khaleiya thotchan, kala shitkasangbing ithumwui vangva mashimānla ringchingda khaleiya thotchan chiya, Jishu Khrista hi chikhurli maleiluimana. Kha chikhurwui eina ngakarthuida, tekhamateiya phasā honda kazingram kāhaira. A kharinga Varivarana kaji hi Bible li ngashitmi kahai saikora chi ungshung kahaina. Ithum okathuili shitkasang dharma mirinwui alungli ngatei ngateida leisālala, aja Jishu Khristali shitkasang ithumbingwui vangva, ithumna shitkasanga Jishu Khrista hi chikhurli maleiluimakho. Kha kazingramli leiya, Avā katang makhavaiya Varivarana kaji hi ithumli Bible hina shākhi kasāna. Chiwui vang eina ithumna shitkasangna kaji hi ithum mamalailākasa. Jishuna thihailaga ringkhalui kala ringshok haira kajiwui khararchan hi okathuina kala okathui kathemabingna hāngda khaleiya tui hi, kala Bible li ngashitmi kahaiya tui hi mashunglāka kaji hi shitkasangbing saikorali theingasaka. His resurrection is the world's greatest fact. Ana ringshok kahai kaji hi okathuili hakmeikap kaji hakkhamahā otshot akha okathui miyur saikorali hāngkachitheina. Kala a ringshok haira kaji hi Arui ina pāshok kahai Bible pam hili, kala Gospel li hāngkahai thāda, mi kachungkhali, mi tarākhali awui tekhamateiya phasā chi eina rāchitheida witness sākahaina. A ringshok haira kaji hi, Jishu Khrista hi Varivarana kaji hi, awui ringkhali hiwui eina proof sākahaina kaji hi ithumli chitheimi. Kala Jishu Khristana ringkashok chiwui mangā eina ali shitkasang ithum saikorali tharmihaira, justify sāmihaira, mashungmihaira kaji hi kachitheina. Khristali shitkasangabing saikorali arui ngathor Easter Sunday wui message shilāk eina mida khalei hi eina ngasoda shānkhui ngasakda khalei pava, pharāda khanishi kahaiya mi kachiva chi kharing kaho mirin chi samphangluishitra. Pharāda khanishi kaji mi kachiva chi katang makhavaiya mirin samphangra. Khiwuivang khala jiakha, morei lungli akhashida avawui wuk eina pharāshok kahai ithumbing, chiwui eina Khristali zangda mapharāla ringsākha, kharing kaho mirin chi masamphangmara. Kha Khristali zangda pharāluishit kahaiya, manglā eina pharāluishit kahaiya mi chiya, Khristana ringkhalui thāda kharing kaho mirin chi samphangra. Leikashiyabing, Bible li hāngda khaleiya kharinga tui hi khararchan maningmana. Kha hi kachangkhat eina shokkahai, kala kachangkhat eina ithumli samphang ngasakki kaji tuibing lāka kaji hi, Varivarawui tui hi shāda khaleiya mi kachivali theishingkhui ngasakngaiya. Chiwuivang eina, okathuili Khristali matheila thikahaiya mi tingting hi katang makhavaiya kathi kaho mirin chiwui vang athum thikahaina. Khristali shitsangda thikahaiya mi kachiva hiva katang makhavaiya mirin chi samphang khavai, kharing kaho mirin chi, ringkhalui kaho mirin chi samphang khavai athum thuikahaina. Some are dying to the eternal death, but we are dying to live eternal life. Ithum kachiva phasā hi ngaleili chutāhai sālala, katang makhavaiya kharing kaho mirin chi ithumli guarantee sākahaina kaji hi leikashibing saikorali theingasakngaiya. Leikashibing, Jishu Khristana ithumwui vang eina krush tungli ashee tāda thimalo mida, ithumwui moreiwui leiman saikora krush tungli rummihailaga, okathuina yangkashibingna krush li shaoshanda chikurli chitsan thahon, ithumna yuihaira, Roman wui sorkar pangshap kasingabingna ithumna yuihaira, Jews, Pharisees bingna ithumna yuihaira, kala makaphā chibing china Proho Jishu Khristawui mission hi chikurli kuphaira da phaningsāya. Kha kathumthangwui thili ina tekhamateiya shim hi sākangshitra da Gospel li ngashitmi kahai chi, aja zimiksho chikhur pamwui eina tekmateilāk eina ringshokta, awui avava kala sākhangathabingna chikhur pamli vākhayang chitharanli, kazingrao china a hili maleiluimana, ringshok haira, awui chikhur pamli zangyanglu, ali ngavaimi kasā kachon chi maningla khangatei khikha maleisāmana kaji hi Varivarawui kharinga tuili tharzā eina kapikahai hi khamashunga tuina. Chiwui vang Khristali shitkasang mi saikora hi mathila kharing kaho samphangra. Chieina Varivarawui tuina kahāng, okathui hili leishida, okathui hili ringrumda, okathuiwui ningkachāng alungli ringda khalei mi kachiva hi kathi kaho mirin chi eina tanghaoki kajina. Kala athumwui mirinli kharing kaho mirin chi masamphangluimara. Phungda otram ngathada khaleiya, ringda khalei mi kachiva hi kharing kaho mirin chi athumwuina. Khayui kaho mirin chi athumwuina kaji hi Bible na ithumli shākhi sākahaina. Leikashibing, Khristali khuisangkahai ithum kachiva hi okathuili ringphālāk eina, kakhanang kakazā maleila, kachot kachāng maleila, ringkashi maleila, kathai kachāng maleila okthuira kaji hi Varivara Jishu Khristana ithum guarantee mikahai maningmana. Okathuili ana mi akha thāda kashinakha, zingkum 3 shikha ministry okathuili rākasā hili kachot kachāng kachungkha phunga. Paul eina tangda A kachot kachāng kachungkha phunga. Achālakhawui early church wui fathers bing, missionary kachungkha kachot kachāng phungda khaleiwui maram leiya. Athumbing, ithumwui phasā hi ngalei ngasai sālala, suitāhai sālala, Khristana ringkhalui thāda ithumli luishitra. Khristana rāhok thanghon ithum kathi chiwui eina ngakarthuira da ngashitmi kahai chi shitsangchaoda, Varivarāwui chānpao kaphā hi khuiphungda, okathui miyur huptali pao hi hākashokna. A ringkashok kaho hi maleisāsi kaja, ithumna Jishu Khrista hi Varivarāna da hāshok sālala chi aremma ngasāra. Chieina Paulna chi kahāngna. A chikhurli chizanhai sāya, kha ringshok haira. Chiwui vang eina pao kazatbingna hāngda khalei saikora hi khamashunga tuina da kahāng hi khuilaga, a chi Varivarāwui paokaphā hi shāngasakda khaleiya, shākhuipaida khaleiya, mi kachiva mirin hi leida leilakha, Prohowui mangāli hamsangda, ringkhaluiya mirin chi samphang khavai, Varivarāwui mangāli ning ngateisa, Varivarāwui mangāli khuisangda, kaphā khamashunga mirin shongza chi ngakhuisa kaji hi ina hāngngaiya. Khristana ringkhalui zimiksho hi, khayuiya zimiksho hi, mirin hi ithumli khami thāda, atam hitharanwui kakhanang kachot kachungkha samphangda khaleiwui alungli khamong shomi khavai, kazāt kashi chila raimi khavai, ithumwui ot kasā apong kayākhali khamong shungkahai thāda, phei makar kapai thāda, shunghaida khalei saikora chilila Khristana kathili yuihaida ringkhalui thāda khamong shomi khavai, khayuiya chili ithum poda, ithumwui school, ithumwui office, ithumwui sāki kaji ot mangā, ithumwui khorumshim, ithumwui ministry, apong kachungkha shunghaida khalei saikora hi, zimiksho hi Varivarāwui mangāli hamsangda, saikora hi khalāmi khavai, saikora hi khamong shomida, khangachā Varivarāna okathuili mikahai chingri kahai chi ithumli ngarumsangmi khavai, ithumli restore sāmi khavai, ithum posa. A khayuiya Varivarāna, kharinga Varivarāna, ithumwui vang ana pam ngaranmi kahaina kaji hi shitsangda arui ngathor, ithumna Easter Sunday, Jishuna ringkhalui zimiksho samkaphang hi eina ngasoda, apong saikorali ana yuihaira, kathili ana yuihaira, a katam makhavaiya Varivarāna kaji hi ithum shitsangchaoda, okathui hili ana mikahai mirin hi khuiphungda, ali asamphang khavai, awui ningyāng phunga mirin chili ithum ringshap khavai, awui tui hi nganāda ithum ringsa kaji hi, yaokhoma ina leikashiya nathum saikorali arui ngathor shākhi hi sākhangaina. Varivarāna ithum saikorali somiranu, seihā sāsa. Nana kathili yuihailaga ringkhaluiya zimiksho ithum saikorali shākhi sākhangasak hiwui vang nali ningshishi haira. Nali shitkasanga saikora mathiluimara. Katang makhavaiya mirin kharing kaho chi samphanglākra da ngashitmi kahai chi ithumli theingasak kahai hiwui vang nali ningshiya. Naraoli nana shichinmida, nawui kharinga tui hi, tuikhur khani akha hi yaonao saikorali shākhi sāmi kahai, Prohona khuisangmida, nali shitkasangwui mirin alungli okthuishap khavai ngachonmilu. Kasā Akhava Varivarā, atam hitharan narao okathui hili leida khaleiya miyur saikorali hapkhanoda khalei, sheikhutda khalei, nawui otram khangathali, nawui pao hāngkashokli, apong saikorali shongfa khamong block sākahai thāda, shim khamong shungkahai thāda, ot masāpaila leida khaleiya kazāt kashi virus hi Proho nana khuishokmihaida, nawui khayuiwui mangā chieina mi kachivali nawui sokhami chi samphangda, nana mikahai okathui hi ithumli akashida chingri kahai mirin hi khangarumsangmilu, restore kasā miluishitlu, coronavirus shokngasakmihaolu, nawui chingri kahai wungram chi ithumli kharā shungmilu. Ithumli hapkhanoda khalei kazāt kashi, ithumli hapkhanoda khalei kakhanang kachot, rot khamarat kayākha chilila Varivarā nana khuishokmihaida chingrihai ngasakmilu. Ishāvā Varivarā, Lahoili leida khalei yaonao, shimili kapam ranu, ayarli zatda khalei ranu, nana ringkhalui zimiksho hi shānkhuida, Proho nali ningkashi miranu. Mi kachivana nali ningkashi mida khalei hili Varivara, nana kakhuimilu. Nana khayuiyalāka, na kharinga Varivarana kaji hi machutkhuida, ithumli hapkhanoda khalei saikora hi nali mikasangwui mangā chieina yuikhui kashapwui, ngatangkhui kashapwui pangshap mimida, Varivara nana mikahai mirin hiwui alungli, nawui ningkachāngwui alungli ithum makhunlāk eina ot sāki da seihā sāda kapolāka. O Varivara, chieina ngasoda arui ngathor nawui mangāli nali mikhangayi tithes, ningkashi, kala naoyonna ngarumsangkhamiwui ningkashi, Proho nawui mangāli khuirāda chigatda khalei saikorawui tungli nana mavātlaga somilu. Nali khamiwui khavāt makhaleiya mirin, nali khamiwui ringkaphā khamathān hi shānkhuida, nawui vang ringchigat kashapa yaonao avāva ngasā ngasakmilu. Varivara nali mingayi phunga da khami chiwui vang eina nana kachungkha ngarumsangmilu. Ithumwui thingphung luivātli, ithumwui shakei kakaili, apong kachivali nana ngarumsangmida mathei khangasakwui vang, nali kachigat saikora hi nana khuimida, nawui wungramwui vang kasāvaimilu. Mida khaleiya mi kachivawui tungli nana kasomirorlu. Kasā Akhava Varivara, zingkum hiwui kumshat samphangda khalei saikora hi nana khuishokmida, mangā shong leida khalei atambing hili, phasā hina okathui hili leida leilakha, zākhavai mangkhavai, narao ithumbingna luipamli lingsangda khalei, yaosangda khalei athei arai saikora hi akhar kharda, heiun kachungkha ungda kazipkhuingaiya. Varivara nawui sokhami zingrotrar, nawui sokhamiya zingham zingrot, ayat unglāk eina ithumli khamimida, narao ithumbingli nawui sokhamiya zingkum mirin khamimiluishitlu da hiwui vang nali seihā kasāna. Proho ningshilāk hairar ithumli ringkhaluiya aman kasaka zimiksho, nana khayuiyana kaji ithumli shākhi sākhangasakwui vang ningshi. Narao ithumna nawui mangāli pongrumkahai, nawui mangāli shākhi sākahai saikora nana khuimida, nawui ming tekmateimeiranu. Jishu namingli seihā sāda kapona. Amen.